C'est une chanson qui s'appelle La Symphonie des éclairs. Il fait toujours beau au-dessus des nuages, mais moi si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage, je traverserais les nuages comme le fait la lumière, j'écouterais sous la pluie la symphonie des éclairs. Dès sa plus tendre enfance, il ne savait pas parler autrement qu'en criant tout bas. Pas faut essayer de les retenir, s'écrier ces larmes qui les faisaient tant. Il fait toujours beau au-dessus des nuages, mais moi si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage, je traverserais les nuages comme le fait la lumière, j'écouterais sous la pluie la symphonie des éclairs. En grandissant, rien ne s'est calmé, petite tempête s'est trouvée, des raisons de pleuvoir autant qui pourrait l'aimer franchement. Personne n'aimerait se retrouver au cœur d'une tempête, avouer qu'il a ses raisons de pleurer, qu'il a ses raisons, mais il fait toujours beau au-dessus des nuages. Mais moi si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage, je traverserais les nuages comme le fait la lumière, j'écouterais sous la pluie la symphonie des éclairs. Quand la tempête a su que des mélodies pouvaient s'échapper du vent et se retrouver dans le cœur des gens, celle-ci s'est dit: nulle raison d'envier le soleil, je ferai danser les gens au rythme de mes pleurs. La tourmente des chants viendra réchauffer les cœurs, réchauffer mon cœur. Il fait toujours beau au-dessus des nuages, mais moi si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage, je traverserais les nuages comme le fait la lumière, j'écouterais sous la pluie la symphonie des éclairs. Cela fait maintenant quelques ans que je me suis fêlé la face, gueule galvanisée par l'écume sombre de mes ténèbres. À cette époque, j'avais des rêves trop brillants pour moi, et je croyais qu'avec un cœur vaillant, on pouvait, si on y mettait toutes ses forces, faire bouger la ligne obscure. Je travaillais avec cette vieille femme qui semblait tout connaître, même la mort. Et elle me faisait peur d'être aussi pleine de certitude et de cruauté. Mais j'admirais aussi quelque chose de ce qu'elle était. Un peu comme si l'admiration et le dégoût dansaient ensemble et qu'on ne savait plus vraiment qui guidait. C'est vrai que je n'avais pas bien appris à faire la différence entre les deux quand j'étais plus petit que moi. Et alors, progressivement, je suis rentré dans la danse et la ligne sombre m'a grignoté la foi, le cœur, les os. Je n'étais plus qu'un sac rempli de vide. Un jour, le docteur me l'a montré et m'a dit de parler et de dormir.
que ça ne pouvait pas continuer d'avoir mal comme ça. Cette femme avait l'air d'avoir eu mal toute sa vie. Pardon madame, c'est ce que j'ai imaginé. Alors, quand elle m'a parlé de partir, je l'ai cru. Elle avait ma confiance perdue. Ça a été long de regarder les échardes qui avaient planté la vie, que je m'étais laissé pousser. J'étais passé de ces petites poupées vaudou nées pour s'offrir à un vrai porc-épic. Alors j'ai eu de la peine pour elles et j'ai pensé qu'elles avaient bien besoin qu'on les aime, qu'on les soigne. Après tout, les poupées, c'est fait pour être câlinées, pas plantées et calcinées. Puis j'ai pensé que si les gens apprenaient à aimer par là où ils ont mal, cette blessure d'amour-là, et qu'ils apprenaient à la pleurer, plutôt que d'y faire grandir la violence et la haine, alors on serait tous plus grands. Et les poupées pourraient être aimées et câlinées plutôt que d'être plantées et calcinées. Et puis, jour après jour, cri après cri, j'ai enlevé toutes les douleurs de ma vieille carcasse. Sans épines, je ressemblais à un petit chiot, mais je n'ai jamais oublié le goût du sang et des larmes. Il fait toujours beau au-dessus des nuages, mais moi si j'étais un oiseau, j'irais danser sous l'orage, je traverserais